Aliseliche. Pene. Lethamel. Nsima Betul. Madoda. Ilizwi engithunywe kulo bazalwane namhlanje ifumaneka kwincwadi kaUluka chapter 19 ivesi endizawuhlala kuyo 10. Isihloko ndaba sale ncwadi sithi uZakeyu. Ndizawufunda ke bazalwane bayifumela kuba unyana womntu weza kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Kuba unyana womntu weza kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Elilizwi lenkosi. Apho bazalwane lencwadi isizobela ngokungena kaYesu enkanda iYeriko. Ithi lencwadi xa isizobela kwakwindoda eyayibizwa ngokuba uZakeyu mfundisi. Now ithi le ndoda yayisaziwa njenge-chief tax collector kule ndawo ihlala kuyo, kwaye yayisaziwa njengesityebi sale ndawo ihlala kuyo, elikholelwa ekutheni ke wayenazo zonke izinto ezifumaneka kumntu osisityebi. Now ngale mini ke bazalwane uYesu ezawudlula eYeriko, ithi iBhayibhile engcwele bazalwane endibona uba yayisisiwiliwili ngulowo nalowo ufuna ukubonana nenkosi. Ithi le mini le ndoda uZakeyu njengokuba indoda ke bazalwane inako nongacaceleki kule ndawo ihlala kuyo, ayithandeke ebantwini nxa yezinto ezenzayo ezingalunganga. Ithi naye le ndoda yayinomnqweno ifuna ukubona uYesu, ifuna ukwazi uba ngubani nalo. Iyasichazela ke bazalwane le ncwadi ngobala nendoda yayikwamfitshane nesithombe sayo, endikholelwa ekutheni kule nginginya yabantu yayikhona ngale mini, yayibona into yoba ii-chances zoba ingakwazi umbona uYesu are very slim. Le ndoda ithi iBhayibhile engcwele bazalwane yenze i-effort xa ibona into yobana ngaba ngenxa yesithombe samandiboni, yenze i-effort yokubana ngaba athi edlula uYesu kule ndawo ibe nayo ifumana ithuba lokuba imbone. Ithi i-effort yale ndawo yele ndoda yabaleka bazalwane phambili kunale crowd yabantu, futhi endikholelwa ukutheni kule crowd kwayekukho abantu abangamakholwa, abantu abazana noYesu bazalwane. Ithi le ndoda yabaleka yahambela phambilana kwenzela into yobana ngabe iqabele emthini kwindawo engaphezulu, ukuze kuthi xa kudlula uYesu akwazi ukufezekisa lo mnqweno wakhe abonane nenkosi. Andiyazi ke into eyayibangela into yobana ngaba esaziwa ngezinto asaziwa ngazo uZakeyu, into eyayibangela uba imphusha into yoba adenze i-effort yokubana ngaba Sister Makhasi afuna ukubonana nenkosi. Mhlawumbi wayeyazi as much as abantu bezazi izono zakhe bemazi indlela engayo, kodwa wayeyazi uba le imini mhlawumbi ukubonana nakwam nenkosi ikhona into ezawutshintsha, kodwa ikhona into ezakwenzeka. Ithi bazalwane endibona into yobana ngaba kokuphezulu akubo usekuhleni, xa usekuhleni ke kulapho ukhona ubonakalayo noba umuntu uvela ngayo. Ithi uYesu waphakamisa amehlo wathi khangela phezulu, ekubonakala into yobana wahlangana namehlo le ndoda, wayibona le ndoda uZakeyu. Ithi iBhayibhile engcwele bazalwane uthe uYesu ukuyibona le ndoda wathi kule ndoda, khawuleza Zakeyu yehla ngoba namhlanje ndimele ukuhlala endlini yakho. Imisebenzi kaYesu ke bazalwane yasibona xa sisenza i-effort into yoba sikwazi ukuhlangana naye, ngoba le ndoda as much as abantu beyazi nobana ngaba yindoda enjani bengayithandi noyithanda, kodwa i-effort yakhe meant something kubawo, ngoba ukwazi ukumbona embona phakathi kwabantu abaninzi abangamakholwa. Ithi bazalwane nendoda ndingathi Sister Makhasi ndithi yathi say no more.
ngoba yakhawuleza ukwehla kuthiwa yikwehla yehla ukwehla kwayo kuthiwa bazalwane yayivuya yamamkela uYesu ngobubele. Ndixelele into yobana ngaba kubani ngokubantu abangabisana emdleni xa kusithiwa yehla wena ngoba ngoku iyafezeka iminqweno yakhe yokubana ngabeza kuhlangana nenkosi. Wamamkela uYesu ngobubele evuya bazalwane. Baqalisa ke ngoku aba balapha ezantsi bagrambisha ndiyabona i-chest pains zazithenca ngoba kaloku lo waziwa ngezono zakhe lo waziwa ngezinto ezithile azenzayo ngoku baxoka into yobana ngabanjani ezayo endlini yomoni. Banjalo abantu ke bazalwane banee-measuring tools zomeasurisha izono zethu. Umntu aqondisa ke ngathi silight ajonge sakho athi lo anawungena ngokungathi yena thixo. I can imagine the excitement like that. Xa kusithiwa uyavuya uyamamkela uYesu ide ithi iBhayibhile engcwele le ndoda ithi ngokuYesu into yobana ngaba ndizawunikela ngeebhilongi zam emahlwembini. Izawugqibela ithi izinto ebendizithathe ebantwini ndizazibuyisela kanye. Endibona into yobana ngaba le ndoda iyazazi izono zayo kwaye ngelaa xesha izama i-effort ibimazi umsindisi wezono zayo. Nto nje ibibonakala into yobana ngaba izama le ndlela into yobana ngaba ikwazi ukufezekisa lo mnqweno wayo. Endiyithandayo ke abazalwane into yobana ngaba uZakeyu was not suffering from abantu bazothini syndrome. Ngoba thina sinayo into yobana ngaba sithi xa uzakwenza into iqonda uba uze ngomva uneengxaki ezininzi kuthi kosuka kusithiwa kufuneka uye encaweni uyothandazela imithwalo uthi haya nam ithwalo kodwa uyayazi into yobana ngaba uneengxaki ezingakulalisiyo nawe imixoze imithwalo kodwa uthi wena hayi bazawuthina ithi bazalwane uYesu wathi kule ndoda namhlanje kufike kusindiso kule. Amen. Nangunyana womntu ezokusindisa kwaye ezofuna oko kulahlekileyo. Silapho ke bazalwane ukusindiswa unyana womntu nozokufuna oko kulahlekileyo. Mhlawumbi i-disappointment ohlangabezene nazo ziqhawule i-connection yakho noThixo wakho to an extent wazibona sowusemgqobhezweni wesono. Mhlawumbi ububroken bakho ukophuka kwakho ukwenze into yobana ngaba wabonakala sowusemgqobhezweni wesono. Into endifuna iqonde ke bazalwane yeyiphi le effort uyenzayo ngoba uZakeyu ubonakele ngenxa ye-effort. Ubonakele ngenxa ye-effort sister Bini. Wathi uYesu ekumboneni kwakho waqonda into yobana ngaba not only uzawundibona ndiye endlini yakho futhi le nto enzayenza phambi kwaba bantu bakubona bakwazi ukusuka nokuhlala ngoba bazalwane abantu bayazazi nyhani izono zethu. Umbonisa ithi hayi soze nothi yena kodwa uThixo simthandazayo bazalwane usinika sonke ithuba usindiso uthi izono wathi kumnandi usindiso. Into emnandi ekusindisweni izinto ziyakuzenzekela azikhokosi izinto ziyazenzekela ukuthi ngoku uphelelwe ngumsebenzi kodwa uthi xa kusesindisweni unethemba uthi next week uve kusithiwa uyabiza kwi-interview ngokungena kukaYesu ngene nakwezosindisa bazalwane nawe ulamkelo nawe ufumaneke njengoZinto uyazazi into yoba ulahlekile. Ndikholele ekutheni ke mfundisi uyazazi izono zakhe ngoba abuza ke akangathi umfundisi akangathi uYesu into yobana ngaba khawuchazeleke uzakwenza ntoni ke ngunawungathi kwakho nguyothi yena ngokunokwakhe into yobana ngaba ndizawunikela nezinto zam ebamhlwembini kwaye ebendithe ndafumana izinto ngokumkhohlisa ndizazibuyisela kanye unechaza uba u-125 siyamazi siyazazi izono zethu. Uyazibona into yobana mawuyazi uba wena noThixo nibephi relationship yenu. Mhlawumbi uyabona into yobana ngaba you are spiritually lost. Ufuna umxelela into yoba uzawungena epasikeni ungayenzanga i-effort yoba wena ukwazi ukuhlangana noYesu wakho ngoba uZakeyu the reason why efuna ukuhlangana noYesu asiyazi kodwa nendiyazi weyazi into yoba le imini ikhona into ezawutshintsha. Abantu ke
Ngoba nditshilo nathi abantu banayo into banemizwa yoba athi soze kaloku esigabani ayasinoxolelela kuYesu uzoncedeke xa kuthiwa nalo usindisa sisamhambi uThixo nangu ezosindisa kwaye ezofuna ngokulahlekile ungathi just because uniform uyinxibile ukuthi wena ayikho good state mhlawumbi uhamba nje caweni you are spiritually lost mhlawumbi yaqhawuka dala iconnection yakho noYesu kodwa ngeli xesha naye uthawunyana wena uzokusindisa kwaye uzofuna ngokulahlekile siyalamba bazalwane siyalamba kwaye kulande ukwethu bathi manga nabantu xa sesilandile babona into abana bayabuza into yoba hayibo njani kanti uyayazi wena ulandile emgqobhozweni yosona ngoba unothini uyasithanda sonke bazalwana akanamfundisi akanamntu umtsha akanatata akanamama wonke umntu uyamthanda kwaye ebusweni kathixo usone sisolo kodwa i-effort yenzeka yenza i-effort ufana noZakeyu ngoba uZakeyu iingxaki zakhe bezisaziwa ngoba siyaziwe ekuhlaleni sowutshintshwe namagama sokuthiwa ngulo ngenxa yoba azizwe kanti ekuhlanganeni kwakho noThixo ufana noyake ubonane noYesu uzasi-invayithe endlini yakho ekuzi-invayitheni endlini yakho utsho uthi ndizowusindisa kwaye ndizofuna ngokulahlekela mhlawumbi ukhona laa brother wakho lala sister wakho o-abhuzwa ziziyobisi kodwa mhlawumbi ngokuzi-invayitha kwakho uYesu nawe ngokubonana kwakhe ikhona into azayitshintsha phela ingabathi ke bazalwane ingathi singene epasikeni sinezange i-effort i-effort befuneke siyenzile ukwenzela into yobana ngaba kuzolunga xa sekulunga ke wonke umntu uyamangala ngoba noYesu kakade uyashow off unani-show off mayibona abantu une-show off enaqhayisa into yobana ngaba nangu ndimkhuphile ndimfumene ulandiwe and xa sowulandiwe bazalwana ubonakala sowuhamba ubonakala sowuthetha sister Jacob sibone ungena into yobana ngaba awulandiwe and akhona kanowuyenza ngaloo mazwi ke bazalwana ndithi inkosi yesincede sifumaneke ngoba lithi kuzokusindisa kwaye uzofuna ngokulahlekileyo ungathi nxa unxiba i-uniform uthi hayi mna andinamzisona esiya singasiboniyo singasaziyo xa usisenza lixesha loba ngoku usiyale zokuba uzama ukwenza i-effort uhlangane naye uthi ungene epasikeni ukuzazi into yobana ngaba wena uhlangene nosindiso ngoba kumnandi esindisweni bazalwane kuYesu Kristu.